Ini bukan Silver Queen, tapi seorang pria datang membawa emas peninggalan keluarganya yang hendak ia jual ke Mr. Botak. Setelah mengetahui kalau itu emas asli, Mr. Botak kembali dibingungkan akan ada tanda double X dan putih di bagian lekukan emas ini. Lalu ia memanggil rekannya yang ahli di bidang peremasan. Setelah ditelusuri, ternyata double X itu adalah tanda di mana emas ini diproduksi pada tahun 1500-an dan tanda putih pada lekukan merupakan karang laut yang menempel. Alias, emas ini ditemukan pada dasar laut dari kapal yang karam. Lalu pria ini memberi harga di angka $48.000, tapi seperti biasa si Mr. Botak menawar gila-gilaan nih. Dan pada akhirnya deal di harga $35.000 atau setara 450 juta rupiah.